Kinguaassiuutitigut atoqatigiinneq illuatungeriit akuersinerisigut pisarnissaanut danskit siorna inatsiseriligaat assigalugu nunatsinni aamma akuersissuteqarnermut inatsisissaq tusarniaassutigineqarpoq. Atoqatigiinneq eqqarsaatigalugu illuatungeriit tamarmik akuersinissamik toqqammaveqarlutik pinissaat tassuuna inatsisit periarfissinniarneqarpoq. Allamik aallarniuteqarluta Qanoruumi maajip 12-ani nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Kalaallit niviarsiaqqat tuusintilikkaat 1966-ip 1975-illu akornanni pinngitsaaliissummik spiralilerneqartarsimasut tusagassiuutitigut maajimi saqqummiunneqarpoq. Naartunaveersaatinik niviarsiaqqanut ukiukitsunut angajoqqaavi akuersiteqqaarnagit siunnersuineq inatsisinik unioqqutitsinerusoq danskit oqartussaasuisa suliniuteqarnerminni paasivaat. Inatsisili taanna 1970-imi allanngortinneqarpoq. Tassa 18-iliineqanngitsunut angajoqqaavi akuersiteqqaarnagit nakorsat siunnersuisinnaalerlutik. Nakorsalli siunnersueqqusaalernertik niviarsiaqqanut ukiukitsunut angajoqqaavi akuersiteqqaarnagit spiralileeqqusaanertut paasisimagaat landsrådimi 1973-imi oqallinnermut imaqarniliami DR-ip pissarsiarisimasaani erserpoq. Tassa imaappoq: Nakorsat inatsisinik unioqqutitsisimapput. Tamanna DR-ip podcastimik tusarnaagassialereqqammisaani erserpoq. Savinik kapoorneqartutut misinnarpoq taavalu misinnarluni illiara aamma killissamik qaangiiffigitittoq. Taama oqarpoq 14-inik ukioqarluni nakorsamit spiralimik ikkussiffigitittoq Naja Lyberth. Taanna ullumikkut 60-inik ukioqartoq sulinerminut atatillugu Uummannamiittoq oqaluupparput. Naja Lyberth 1976-imi 14-inik ukioqarpoq. Maniitsumilu meeqqat atuarfianninngaanniit paasitinneqarpoq naartunaveersaamik spiralimik ikkussiffigineqartussanngorluni. Atuarfimminngaanniit majuarpunga annilaangasorujussuullunga, erngumallunga. Qannartara akerliuvoq. Sunaaffami pisussaq takkuttoq. Iseramimi angut kiillilik eqqaamasimanerarpaa, misigisarlu taanna Najamut sakkortusimaqaaq. Savinik kapoorneqartutut misinnarpoq. Taavalu misinnarluni illiara aamma soorlu killissamik qaangiiffigitittut taamatut misinnarsinnaavoq. Kissaatiginngisannik, piumasarinngisannik, ikkussiffigineqarlunga. Pisumilu tassani 14-iinnarnik ukioqarami ima angitigisumik ikkussiffigitikkami suli atoqateqarsimananiluunniit oqaatigaa. Eqqaamasaqarfiga annikippoq timikkut qisuariaatima malugisai, annernarnera putuneqarnera. Taakku annernarnerupput eqqaamaneruakka. Savimmi soorlu putoorneqarluni. Angajoqqaavisa spiralilertissimanera nalusimavaat, nakorsanullu qallunaajusunut tatiginniinnarsimanerarpoq. Danskimmi oqartussaasui kalaallit amerliartoqqunagit spiralilersuinissaminnut inassuteqarsimasut DR-ip podcastimik tusarnaagassialiaanni erserpoq. Soorlu killimmik qaangiiffigitilluni soorlu kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut. Nammineq pisuusutut misigineq kanngusuttutut illersorsinnaasimannginneq, naameersimasinnaannginneq, killiliisimasinnaannginneq pillugu paqumineqarami. Taanna immaqa aamma pillugu taamanikkulli pisoq toqqornikuuvara imaluunniit puigorlugu. Ullumikkulli 60-inik ukioqarpoq, tarnillu pissusiinik ilisimasalittut ilinniagaqarsimalluni. Imminullu naalaarnermigut misigissutsit pigisani saqqummiukkiartuaalerpai, tamannali oqitsuinnaasimanngilaq. Aatsaat imminut suliareqqaarlunga nukittorama, akisinnaanngortutut misigilerama, imminut illersorsinnaanngortutut misigilerama saqqummerpunga. Naja Lyberthip spiralilersinneqarnini siullermik Facebookikkut 2017-imi ammasumik oqaluttuaraa. 1960-ikkunni 70-ikkunnilu spiralilersitaasimasunut Facebookikkut naapittarfimmik aamma qupperniliorpoq, ateqartumik Spiralilersitaasimasugut kisimiinngilagut. Nunatsinni aappaagumiit upalungaarsimanermik ilinniarfeqalissaaq. Upalungaarsimanermik ilinniarfimmi ilaatigut pinngortitami ikuallattoqarnerani qatserinermik ilinniartinneqassapput, qanoq annaassiniartoqartarnersoq aamma qanoq ikiueqqaartoqartarnersoq ilaatigut ilinniartitsissutigineqassapput. Tunngaviusumillu ilinniarfiussammat inuusuttut ilinniaqqinnissaannut aamma periarfissiissaaq. Upalungaarsimanermik ilinniarfissap pilersinneqarnerani siunertaavoq inuusuttut upalungaarsimanermi suliaqarnissamut tunngaviusumik ilinniartinneqarnissaat. Nuannaarutigeqaara ilinniartitaanerup iluani aammalu upalungaarsimanerup iluani nunatsinni sillimaniarneq aammalu illersorneqarneq annerusoq tassani qularnarneqarpoq. Sisimiut eqqaani Kangerluarsuk Tullermi 2019-imi nuna ikuallammat Danmarkimiit ikiuukkiartortut uku ilaasa eqqaamassajunnarsivaat. Upalungaarsimanermik ilinniartinneqartussat ilaatigut taama suliaqartartussaassapput. Upalungaarsimanermik ilinniarfimmi ilaatigut makku ilinniartitsissutigineqartassapput. Soorlu politiinut ikiuineq, annaassiniarneq allallu uku ilinniarneqartassapput. Upalungaarsimanermik ilinniarfimmi tunngaviusumik ilinniareernerminni qatserisartunut politiinut illersornissaqarfimmi aamma peqqinnissaqarfimmi sulisunut tapertaallutik suleqataasinnaanissaat siunertaavoq. Tunngaviusumillu ilinniareernermi ilaatigut sakkutuuni upalungaarsimanermik aqutsisoqarfimmi imaluunniit upalungaarsimanermi oqartussani aamma ilinniaqqittoqarsinnaassaaq. Ilinniartitaaneq nunatsinni massakkut atseeqatigiiffigisatsinnut isumaqatigiissutigisarput taanna Kangerlussuarmi pinissaa qularnaarneqarpoq, inuusuttorpassuit periarfissaat tassani ammaaneqarpoq. Taassumalu mattutinngilaa inuusuttut sakkutuunngorniarnermut ilinniarsinnaanermut, kajumippat nunanut allanut aamma taanna periarfissaavoq. Ilinnialersussat 18-it 25-llu akornanni ukioqartussaapput. Ilinnialertut ukiumut 20-t ikinnerpaamillu 12 aallartittassasut pilersaarutaavoq. Tunngaviusumik suulluunniit ilinniartitaanerit nunap pisariaqartitaa aallaavigalugit tunngavilerneqartarput aammalu upalungaarsimanermik ilinniartitsineq nunatsinni nunat allat qiviassagutsigit pisariaqartitsineq annertoorujussuuvoq, imartatsinni inuussutissarsiortuuvugut, illoqarfiit akornanni imartatsinni angalaneq annertuuvoq, taamaammat immami upalungaarsimanikkut aammalu sillimaniarnikkullu ullumikkut atseeqatigiiffigisatsinni isumannaanerujussuarmik imartatsinni angalasinnaaneq taanna aamma qularnaarneqartussaavoq. Upalungaarsimanermik ilinniarfissami tunngaviusumik ilinniarneq qaammatini tallimanik sivisussuseqassaaq, tamanna kingorna qaammatini pingasuni suliffimmik misiliisoqarsinnaavoq, soorlu sakkutuut imarsiortut umiarsuaanni imaluunniit Issittumi sakkutooqarfimmi. Kalaallit Nunaata nalunaaquttap aaqqinneqartarneranut atatillugu nammineq maanna aalajangiisinnaassuseqalertoq danskit angallannermut ministereqarfianit tusagissiuutinut taama nalunaaruteqarput. Nunat assigiinngitsut nalunaaquttap aaqqinneqartarnera namminneq aalajangertarpaat, assersuutigalugu aasaanerani nalunaaqutaq atuutilersinneqassanersoq atuutilersinneqassannginnersorluunniit aalajangerneqarsinnaalluni. Kalaallit Nunaata nalunaaquttap aaqqinneqartarnerani nammineq maannamut aalajangiisinnaassuseqartitaasimanngilaq, tamannali ippassaq allanngorpoq. Ukiuunerani aasaaneranilu nalunaaquttap aaqqinneqartarneranut nalunaaqutaqatigiissullu nunatsinni aaqqiivigineqarnissaasa Inatsisartuni oqallisigineqarnissaannut qilanaarpugut. Sinaakkutissallu nutaat nammineq atorfissaqartitatsinnut soqutigisatsinnullu naleqqussarneqarnissaannut aqqutissiuisinnaassalluta, Múte Bourup Egede allappoq. Kalaallit Nunaat nalunaaqutaqatigiissunut sisamanut avinneqarsimavoq. Nalunaaqutaqatigiissut taakku qanoq aalajangersarneqarsimanersut angallannermut ministereqarfiup ilisimanngikkaa ministereqarfiup oqaatigaa. Kinguaassiuutitigut atoqatigiinneq illuatungeriit akuersinerisigut pisarnissaanut danskit siorna inatsiseriligaat assigalugu nunatsinni aamma akuersissuteqarnermut inatsisissaq tusarniaassutigineqarpoq. Inuiaqatigiit kinguaassiuutitigut atornerluinermut isiginnittaasiat allanngussasoq neriuutigalugu nunatsinni aamma akuersissuteqarnermut inatsit atuutsinneqalertariaqartoq inatsiseqarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Atoqatigiinneq sioqqullugu innuttaasut akuersissuteqarsinnaanerannut inatsisitigut periarfissaqalernissaa nunatsinni aamma atuutsinneqalertariaqartoq inatsiseqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede isumaqarpoq. Tassa naalakkersuisuni isumaqarpugut taamatut ersarissinik inatsisit toqqammavissaqarnissaq siunertaa iluatsissappat soqutiginaateqartuusoq. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit. Akuersissuteqarnermut inatsit nunatsinni aamma atuutsinneqalerpat inuiaqatigiit kinguaassiuutitigut atornerluinermut isiginnittariaasiannut allannguisinnaasoq naalakkersuisunut ilaasortap neriuutigaa. Tassa inuiaqatigiinni isummertarnera aamma atoqatigiinneq eqqarsaatigalugu paasineriaaseq allanngortinneqarnissaanik kinguneqarnissaa neriuutaavoq. Akuersissuteqarnermummi inatsit Danmarkimi siorna atuutsinneqalerpoq. Inatsit taanna akuersinertaqanngitsumik atoqateqarnerup pineqaatissiissutaasinnaaneranik tunngassuteqarpoq. Taamaaliortoqanngippat tamanna kinguaassiuutitigut atornerluinerulluni. Inatsit Danmarkimi atuutsinneqalermat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut unnerluutiginnittut amerleriaateqarsimapput. Unnerluutiginninnerimmi 2021-mi 2126-iusut 2020-mut sanilliullugu 50 procentimik amerlanerullutik. Inatsilli nunatsinni atuutsinneqalerpat kinguaassiuutikkut atornerlunneqarsimasunut pitsaasumik sunniuteqarnissaa aammalu taakkua illersorneqarnerulissasut Aqqaluaq Biilmann Egede aamma isumaqarpoq. Siunissami neriuutigalugu pinngitsaaliisarnerit ikiliartortinneqarnissaannut aamma inatsit una ilapittuutaaqataasinnaassasoq. Tassa isumaqarpunga taamatut pinngitsaalineqarsimanermik eqqugaasut tassani pisinnaatitaaffiat nukittoriartortinneqassooq inatsisitigut, aamma inatsisitigut illersugaalertussaapput. Aamma minnerunngitsumik. Atoqatigiinneq eqqarsaatigalugu illuatungeriit tamarmik akuersinissamik toqqammaveqarlutik pinissaat tassuuna inatsisit periarfissinniarneqarpoq. Akuersissuteqarnissamut inatsisatut siunnersuut maanna susassaqartunut kommuninut allanullu tusarniaassutigineqaleruttorpoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerpata oqaluuserineqassaaq akuerineqassappat ukiup tullianiit atuutsinneqalissalluni. Finlandimiut præsidentiat Sauli Niinistö aamma Finlandimiut ministeriunerat Sanna Marin nalunaarput Finland illersoqatigiinnut NATO-mut ilaasortanngortariaqartoq, tamannalu sapinngisamik sukkanerpaamik pisariaqartoq taakkua oqarput. Neriuppugut inuiaqatigiinnut tunngatillugu pilersaarusiornermi ulluni tulliuttuni alloriartoqapallakkumaartoq, præsidenti ministeriunerlu nalunaarummi taama allapput. Finland NATO-mut ilaasortanngussanersoq Finlandip præsidentiata nunanut allanut ataatsimiititaliap aamma Finlandimi inatsisartut aalajangertussaavaat. Finlandip inatsisartuini illersornissamut ataatsimiititaliap qulakkeerlugu oqaatigivaa Finlandip ajunnginnerpaamik isumannaatsuunissaanut NATO-mi ilaasortaanissaa pisariaqartoq. Finlandip Ruslandimut killeqarfia 1300 kilometerisut isorartutigivoq. Ruslandillu Krim 2014-imi tiguarmagu Finlandip NATO-mik suleqateqarnini annertusiartorpaa. Nunatsinni timersortarfissuassaq, tassa nunatsinni nunatut timersornikkut Unammersuartarfissaata aallartisarnissaa qanillivoq. Inatsisartunut ilaasortani 23-nit akuerineqarluni suliassap ingerlateqqinneqarnissaa naammassineqarnissaalu ullumi akuerineqarpoq. Timersortarfissuassaq pillugu suleqatigiissitap 2019-imi piumaffigineqarneranit misissuinera naammasseqqullugu misissuinerullu inerniliussai saqqummiuteqqullugit Naalakkersuisut peqquneqarnissaat Anders Olsenip Siumumeersup siunnersuutaa ullumi Inatsisartut akueraat. Taamatut ingerlariaqqinneq nunatsinni timersoqatigiit kattuffianniit tusarluarnartutut nalilerpaat. Soorunami taamatut anguniagaqarnitsinni imaluunniit timersortartut anguniagaqarneranni isumaqarpunga tusarluarnartoq taavalu aamma pitsaasuusoq taamatut politikerininngaanniit tapersersorneqarneq. Timersortarfissuartaarnissaq ukiorpassuarni kissaataasimavoq Inatsisartunilu eqqartorneqartarluni. Maannakkumullu nunatsinni timersoqatigiiffit kattuffiat aamma kalaallit arsartartut kattuffiat ilaatigut timersortarfissuassamik pilersitsilerusulernermut suleqatigiinnermi peqataapput. Nunatsinnilu nunatut timersornikkut unammersuartarfittaarnissaq pingaaruteqartoq Nuka Kleemann oqarpoq. Sumiluunniit nunami taamatut unammisartoqartumik pingaaruteqarpoq aamma taamatut illersuarmili unammisarfimmik, angerlarsimaffimmik, unammisarfitsamik tagiammapaanitsamik taamatut peqarnitsamik taamatut pilersaarusiornitta taavalu anguniagaqarnitta isumaqarpunga oqarnittut tapersersorneqarnerput tatsiinak annertoorujussuuvoq taavalu aamma neriunarluni taanna siunissami piviusunngortinniarneqarumaartoq aamma. Timersortarfissuassap inissisimaffissaa, akissaa aamma qanoq isikkoqarnissaa suli qulakkeerneqanngilaq. Suliallu naammassineqarnerani aatsaat tamanna paasineqassalluni. Maannamullu tamakku suli takorluugaannaagaluartut unammersuarfissaqarnissaq nunanut allanut unammisartutta angerlarsimallutik unammisarnissaat periarfissaqalernissaa pingaartinneqarpoq. Siunissamut neriulersitsivoq soorunami. Taamatut timersornerup ineriartornissaanut, taamatut timersornerup inerisarneqarnissaanut. Taavalu aamma nunatsinni taamatut unammisarfissamik peqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq arlaatigut nunatut ineriartussagutta taavalu aamma nunanut allanut nallersuissagat nunanut allanut aamma unammivaarnermik peqataasarnitsinni taakkua pingaaruteqartorujussuupput suleqatigiinnik ingerlaqqinnissaanut Inatsisartuni akuerineqarnera imaluunniit tapersersorneqarnera tusarlugu. Isiginnaartunaasiit tapersersuinera nuannerpoq. Inatsisartunit suleqatigiissitap suliakkerneqarsimasut misissuinerat Inatsisartut upernaaq 2023-mi ataatsimiinnissaannut piareerneqariissasoq inassuteqaataavoq. Tassalu ullumikkut nutaarsiassaatigut aqagu tussiarfissuarmi Qanorooqassanngilaq, taamaattumik sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.